Alcide Piédalu. Alcide vient quérir du grand papier pour 20 centimes chez l'épicier qu'en tient exprès à son service. Il ouvert son affaire, son dictionnaire Dream, et sauce sa plume dans l'encre. Je romps un tout le comice au coq-fête en l'honneur des soldats 70. Parce qu'Alcide ne fait guère que sous les cochons gras ou sous les malheureux mobelots de l'armée de la Loire. Les uns qu'on médailla, les autres qu'on médaillera, les uns qu'on fit tuer, les autres que l'on tuera, chacun son genre. Alcide ne sait chanter que la gloire. Le v'là parti, les vers et les rimes s'épousent. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Agriculture et préfecture, France et vaillance. Si ces rimes sont pas riches, à son convenance. Si ces vers n'ont pas d'ailes, ils ont bien 12 pieds. 12 pieds pour mieux sauter par-dessus vos souffrances. Oh, les tâcherons peineux de la terre aux gros fermiers, et vous dont les carcasses engraissent les blés de coulmiers. Parce qu'Alcide a du tact, et son âme en est pleine. Il sait comme ça les choses qu'il faut dire et pas dire aux biomitantes cérémonies républicaines. Quand le maître pouille son habit et que le préfet doit venir. Bref, il a du mérite, il songe, il imagine. Et ses vers, en tombant sur le papier de l'épicière, s'entassent comme les lauriers de la couronne qui va faire pour la race héroïque ou la race porcine. Rien ne le dérange. Il y a bien un petit rossignolet qui n'a pas besoin d'affaires pour tourner son couplet et qui chante sur la fenêtre ouverte au ras du ciel. Ta gueule, moignot, t'es pas un chanteur officiel. Il y a le vent qui pousse la sienne dans la moisson bosseronne, et ça n'est pas l'avenue prochaine du député qu'il met en train. Pas plus qu'elle ne le fera s'arrêter. Chante, vent idiot. Alcide se fout de quoi que tu chantonnes. Pour lui, la poésie, ça n'existe que sur le devant des estrades, qu'au pied des monuments. Il y a ben tout, et tout que Bergeret au champ à cette heure, quoi un flutio en poche avec une garce au cœur. De quoi faire une chanson, c'est ben malin, pargué. Au gué, j'aime mamie, je l'aime ben au gué. Alcide n'embourdit pas de son travail et de son calme. C'est pas des refrains comme ça qui font avoir des palmes. Alcide ne bourdit pas devant la chanson de la vie. Oui, mais voilà ces 4 sous de papier qui sont remplis. Et dimanche, le préfet dira, très bien, bravo. Ben, si vous n'êtes pas contents, vous autres, quoi donc vous faut? Allumette de contrebande. Allumette de contrebande. Vous en faut-il, mes petits bouts de bois? J'ai encore 20 paquets sur moi, qui me font gros vent sous ma houppelande. Mes allumettes à moi sont pas comme les allumettes de l'État. Vous savez, celles qui ne veulent pas prendre quand il s'agit d'allumer le four pour cuire à terre tout du pain tendre. Moi, je suis pas l'épicier du bourg. Moi, nom de Dieu, je vends des allumettes qui prennent feu. Allumettes de contrebande au coin du chemin Pandore m'a dit, comme est de coutume mauvaise d'esprit, t'as l'air enceinte à voir ton ventre. Il y a une hospice pas loin d'ici, où tu pourras faire tes couches. Et me place au trou encore un coup. Quoi? Nom de Dieu, je vends des allumettes qui prennent feu. Allumettes de contrebande. À la fin, je finis par comprendre. C'est pas plus malaisé que ça. Des fois, je les gêne, ce qu'est l'État. Messieurs du pape, messieurs du sac, messieurs du code, du goupillon. Voici, pour allumer le bout de bougie, qui fait baisser des œils, pleure nuit, sur le sang de le croix, le galon, sur tous les crimes de le meillon, sur l'injustice et de la justice, sur la bêtise de l'ordigion. Oui, nom des gueux, je vends des allumettes qui prennent feu, allumettes de contrebande. Faudrait pas trop pousser à bout, et les sieurs qui tiennent la gouverne, ou plutôt si, pour ça que je demande que beau soir, où ce que le vent serait fort,
Usine, église, prison, caserne, gare, nom de Dieu, je vois des allumettes qui prennent feu. Complainte de l'estropié. Au vieux moulin biosseron qui tourne quand la bise vente, qui tourne en faisant ronron comme un chat qui s'échauffe et le vente. Il y avait une fois un pauvre gars qui avait pour vivre que ses bras. Il trimait à s'échigner en semaine et même le dimanche pour que les mangeux de pain gagnés n'ayant toujours sur la planche. Mais, un jour que son moulin grugeait du blé pour la gueule des bourgeoisieux du patelin, il se fit prendre le bras sous la meule. Et depuis qu'il peut plus mosser, il se trouve sans sou et sans croûte. Mais ceux qui l'ont engraissé, tous les bourgeoisieux s'en foutent. Car le vieux moulin biosseron tourne toujours quand la bise vente, tourne toujours en faisant ronron comme un chat qui se chauffe le ventre. Et il y a encore un autre meunier qui trime la semaine et le dimanche pour que les mangeux de pain gagnés n'ayant toujours sur la planche. Nouveau credo du paysan. Bon paysan dont la sueur féconde les sillons clairs où se forme le vin et le pain blanc qui doit nourrir le monde, en travaillant, je dois crever de faim. Le doux soleil de son or solitaire gonfle la grappe et les épis tremblants. Par devant tous les trésors de la terre, je dois crever de faim en travaillant. Je ne crois plus dans mon âpre misère à tous les dieux en qui j'avais placé ma foi. Révolution, déesse au cœur sincère, justicière au bras fort, je ne crois plus qu'en toi. Dans mes guérets, au temps de la couvraille, les gros corbeaux au sinistre vol brun ne pillent pas tous les grains des semailles, leur bec vorace en laisse quelques-uns. Malgré l'assaut d'insectes parasites, mes cèpes sont beaux quand la vendange vient. Les exploiteurs tombent dessus bien vite, et cette fois, il ne me reste rien. Au Dieu du ciel, au maître de la terre, j'ai réclamé le pain de chaque jour. J'ai vu bientôt se perdre ma prière dans le désert des cieux vides et sourds. Les dirigeants de notre République ont étalé des lois sur mon chemin. D'aucuns m'ont fait des discours magnifiques. Personne, hélas, ne m'a donné de pain. Levant le front et redressant le torse, las d'implorer et de n'obtenir rien, je ne veux plus compter que sur ma force pour me défendre et reprendre mon bien. Entendez-vous là-bas le chant des Jacques qui retentit derrière le coteau, couvrant le son des carillons de Pâques? C'est mon credo, c'est mon rouge credo. Dans le jardin du presbytère, il y a des poiriers en espalier qui écartent des branches grises, le bras qu'on a crucifié. Au long des murs de l'église, et ces poiriers, comme il convient à la nature de la terre, sont des poiriers du bon chrétien dans le jardin du presbytère. Aux alentours du mois de Marie, au temps des messes printanières, le parfum des vieux poiriers fleuris monte à côté des prières. Et quand l'automne à son tour vient accomplir son ministère, on cueille des poires de bons chrétiens dans le jardin du presbytère. Ah, belle poire douce au grain léger, c'est-y pas plutôt qu'une pomme? Vous, qu'est-ce cause du premier péché dans le jardin du premier homme? Et poire fondante comme un miel fin qu'embaume dès qu'il désaltère. Ah, poire, bonne poire de bon chrétien dans le jardin du presbytère. Notre curé mange les fruits piochés par les merles et les abeilles, puis il emporte à l'évêché les plus bio dans une corbeille. Même, je ne sais pas quoi qu'il retient d'en envoyer au Saint-Père. Il y a tellement de poires de bons chrétiens dans le jardin du presbytère. Les poiriers grimpant au travers des lézardes de la chapelle collent le bourgeon comme des yeux verts pour herluquer les fidèles. Les fidèles, à quoi donc ça tient?
depuis que temps il n'y en a plus guère. C'est comme les poires du bon chrétien dans le jardin du presbytère. Dans le cœur trop vieux des paroissiens, la foi starie comme la sève au cœur des arbres trop anciens. Un par un, les poiriers crèvent, les quêtes du dimanche donnent plus rien, une autre curée se désespère. Adieu les poires de bon chrétien dans le jardin du presbytère. En revenant du bal. Allons, Pétiote, faut s'en aller. Les violons ont perdu parole, et sur la place de l'Assemblée, la nuit grande qui dégringole. Il faut profiter de la nuit grande. Donne-moi ton bras et partons vite pour être plus longtemps dans la lande avant de gagner chacun notre gîte. Prenons les centres où ce qu'il n'y a pas de place à pouvoir tenir côte à côte. Dans cette affaire-là, pour que l'on passe, il faudra s'arrêter de l'un contre l'autre. Viens par ici. Des bouffées de brise passent dans les broussailles déjà hautes, et ça sent bon dans la lande grise. Ah, comme t'es belle à soir, Pétiote. Ah, comme t'es belle, et que tes yeux brillent, ta main, comme elle est pétiote et blanche. On dirait une main de petite fille, que je sens qui s'agrippe à ma manche. Tes cheveux, c'est une soie souple et fine, une vraie caresse quand on les touche, et ta bouche est fraîche comme deux guignes, que je présume être si douce, si douce. Mais je cause-t'y point pour ne rien dire, parce qu'après toute cette bouchette rouge et ces deux yeux jolis qui m'attirent, c'est fait pour d'autres qu'à pas grand-chose. Je sais bien que tu tomberas en d'autres pattes, ça c'est fatal. Un jour ou l'autre, ma pauvre mignonne, ma belle petite chatte, mais ton père veut, c'est pas de ta faute. Aussi à cette heure où on se promène, rien que tous les deux, je me demande à cause que j'ai mis à causer de ma peine quand ton amour réclame autre chose. Viens par ici, il y a une cachette, un petit nid que les grands niais d'or. Faut pas songer qu'il y a des louets bêtes et des parents plus bêtes encore. Feu de vigne. Ils avaient de très belles vignes dont le vin loyal et rosé était couleur de leur baiser. Leurs 20 ans furent doux et dignes. Puis, champ par champ, pièce par pièce, dans le sol de pierre à fusil, la vigne est morte de vieillesse et le bon temps est mort aussi. Il n'y a plus de vin dans le cellier, il n'y a plus d'amour sous l'oreiller. Mais, jette une souche la vieille, une flamme rose ensoleille leur hâte et leur cœur de janvier. L'esprit du bon vin qu'ils rêvèrent s'en vient pour eux flamber encore parmi le feu de sarment mort comme il a flambé dans leur verre. Leur passé, sur leurs lèvres blêmes, brûle à ne pouvoir préciser ce qui s'envole d'eux-mêmes est un mot ou bien un baiser. Devant la flamme enchanteresse, le vieux buveur qui ne boit plus sent parmi ses membres perclus couler les douceurs de l'ivresse. Et la vieille dont la pensée s'échauffe au feu du souvenir sent battre en sa pleine poitrine usée l'amour qui ne veut pas mourir. Ils avaient de très belles vignes, dont le vin loyal et rosé était couleur de leur baiser. Leurs 20 ans furent doux et dignes. Et dans l'attente de l'épreuve qui doit faire passer un jour leur âme en quelques vignes neuves, au vin clair comme un vin d'amour. Hymne au vin nouveau. Doucement le matin s'éveille, ouvrant ses yeux extasiés sur le mystère des celliers, gardant la vendange vermeille. Dans l'aurore du bonheur, lui, des parfums neufs l'air se pénètre, et par la campagne d'aujourd'hui, on dirait qu'un Dieu vient de naître. Gloire au jeune vin nouveau, que chacun vienne à la ronde boire autour de son berceau. Gloire au jeune vin nouveau, doux consolateur du monde. Fils du soleil et de la terre, il vient, parmi l'automne roux, répandre tout autour de nous son âme tendre et salutaire. Il vient faire chanter des vers dans les cerveaux les plus moroses
et dans les cœurs chargés d'hiver, il vient faire fleurir des roses. Roi tout-puissant né sous le chaume, sur toutes nos douleurs, il vient, rédempteur simpliste et païen, verser sa grâce comme un baume. Et dans les celliers noirs où sont accumulés ces tabernacles, comme Jésus, blond enfonçant, le vin nouveau fait des miracles. Allons vers lui, nous autres hommes, pleurant et souffrant ici-bas, dont la peine alourdit les pas, dont le souci trouble les sommes, demandons à ce gai sauveur, pour paradis un peu d'ivresse et pour ciel un peu de bonheur sur notre terre de tristesse. Idylle des grands gars comme il faut et des jeunesses bien sages. Chef-lieu de canton à 3000 âmes et guerre avec. On peut pas y péter sans que tout le monde en terre saute. La moitié du pays moucharde aux choses de l'autre et les vilains coups d'yeux pondent les mauvais coups de bec. Pourtant, sous les vieux murs noirs comme l'esprit du bourg, la belle saison fait berlancer des giroflées. Pourtant, dans le bourg de sournoiserie et de mauvaiseté, il y a des gars et des filles qui sont dans l'âge d'amour. V'là comme ils s'aiment, les galants viennent après l'ouvrage. Par les rues où ce que le bel couse sur le devant de la fenêtre, un pauvre sourire qu'a peur, un grand bonjour bébête, deux grosses pivoines de honte qui éclatent sur le visage. Et c'est tout. Ils font point marcher le divertissoir, roi qu'on tourne à deux pour filer du bonheur, et qui restent entre eux comme un roi sur leur moire, parce que, eh ben, et le monde, quoi qu'il dirait, Seigneur. Vous l'avez jamais vu le monde, d'épaisser un couple que les écouteux ont pris, au méfait un beau jour, et sur la place, au sorti de messe par Petit Groupe, vous l'avez jamais vu le monde, pavé sur l'amour. Alors, les filles renfoncent les envies qui les rongent, souffrant tout bas de désirs qui piquent dans le peau blanche, comme les aiguilles d'acier dans la blancheur du linge, et les gars filent sans bruit par le train du dimanche. Car la ville est pas loin, où ce qu'il y a la garnison, Martreuil, la préfecture, l'évêché, le tribunal, la ville, enfin, la ville où ce qu'on trouve des maisons, vous savez, des maisons derrière la cathédrale. Donc, les gars butinent au nid des tendresses à bon compte, une grosse chouette éguchée au bas du mériot. Mes petits agneaux, on paie tout de suite, mais après on monte, les grues à court. Faites-nous d'abord nos petits cadeaux. Et les gars paient ben cher, étant allés ben loin, ce que les filles de chez eux voudraient donner pour rien. Puis les gotons se débillent, et quand le chemise est chute, devant le corps usagé par le frottement des rutes, devant le téton, mollasse comme des blancs fromages mous, les gars songent. Et ils doivent se dire dans le songerie, il y a des biofruits qui se partent dans les enclos de chenous, et il faut que je cale Vaudin auprès des pommes pourries. Enfin, les pauvres femelles rentrent dans les bras des mâles, commentèrent les limons, que pauvres juments fourbus, et puis les v'là qu'à poussent, qu'à tirent et qu'à s'emballent, pour charroyer les autres vers la joie qu'elles ne trouvent plus. Mais elles, quand on y pense, comme à Srabanaise, les Marie-Claire du Bourg, les Toinon, les Thérèse, ces 80 tout ételés pour le quart d'heure, à la place des gotons de la ville, le triste corps. Victime comme elle du monde qui tenoille et crucifie les vierges et les putains au nom de la même morale, mais quoi, les affaires faites, le soir, les gars dévalent vers le pays, où se les attendent de bonnes amies. Ils dévaleront souvent, elles attendront longtemps, d'aucuns viendront avec du poison dans les veines, d'autres dépériront, comme les giroflées viennent à mourir sous les murs de la sécheresse du temps. Puis, par un coup, avant de leur céder le fond de boutique, les vieux disant « Ma fille, te ferais un bon gars. Mon gars, te ferais une femme pour servir la pratique.
Ils s'uniront avec tout l'égal tralala. Le blé sera depuis longtemps mûr quand ils auront leur char. Après beaucoup de guermillages, ils feront l'amour, ayant remis au lendemain ce qu'ils pouvaient faire et le jour, à cause du monde qui ment, jusque dans ses provas. Et ils deviendront eux-mêmes ce monde au cœur affect, qui fait des enfants pour pouvoir les faire souffrir, quand arrive la saison des giroflées fleuries, dans le Michambourg de 3000 âmes, et guerre avec. L'enfermé. Je vis chez mes enfants parce qu'on me trouve berlaude. Ils me coupent du pain blanc, rapport à mes dents. Ils me donnent de la soupe bien grasse et bien chaude. Et du vin avec 2 bouts de sucre dedans. Ils font du bénèze autour de mon âge. Mais ça, c'est le médecin qui est en cause, bien sûr. Il m'enferme dans le clos comme une pie en cage. Et je peux pas aller plus loin que les 4 murs. La porte. Il veut pas me l'ouvrir, la porte. Quoi que je les ai fait, qu'ils veulent pas que je sorte. Mais ouvrez-la moi donc, la porte. Et les biofaucheux qui partent en besogne. Non, je sais pas berlaude, j'ai tous mes esprits. J'ai même corps solide, et j'ai forte pogne. Si vous faut quelqu'un pour gerber, venez me quérir. Je voudrais bien aller au champ comme tout le monde. J'ai honte de rester comme ça, sans œuvrer. À cette heure qui fait doux et que la terre est blonde, si vous me défermez, c'est vous qui arrêterez. Eh, mon bio Jean-Pierre, qui est déjà qui fauche, ils disent que je sais vieille, mais tu sais maintenant. À preuve, c'est que je sais corps si tellement gauche que je fais le coquelicot en disant ton nom. Va, je nous morirons tout de même, et quand même, malgré que t'ailles quoi pour la dot que j'ai. 20 ans défermé, si c'est vrai que tu m'aimes, et qu'auront acheté le bouquet d'oranger. Mais le galant que j'appelle, c'est défunt mon homme. Mais les biofaucheurs passent pas de ce temps-là. Mais ça serait donc vrai que je sais berlaude, comme il raconte Tertou. Il fait du verglas. Pourtant, il y a quelqu'un qui passe à la porte. C'est monsieur le curé, les champs et le bédiot, qui viennent défermer sur terre les vieilles mortes pour les enfermer dans le champ au navio. L'enseigne. Sous la route d'Orléans à Blois, c'est un rouleux qui est pris de fouet. Et là qui se laisse prendre par la nuit, à cette heure, en avant de Beaugency. L'aubergiste a mal à ses nerfs, qu'il en fout tout à l'envers. Ah, que cochon de vent! Sous la route, il vous coupe en deux. Au bourg, il fera l'enseigne du cheval blanc. Ah, que cochon de vent! Pauvre rouleux, pauvre le jeu. Monsieur, s'il vous plaît, ça vient du nord, à pas foutre un chien dehors. Logez-moi sous la remise aux chevaux. Non, l'autre jour, j'ai reçu 2 cheminots. Les gars comme vous, ça n'a pas de soin. Ils ont mis le feu dans mon foin. Là-dessus, bon, le jeu se fourre au lit. Mais que nuit, comment dormi. Cette garce d'enseigne qui gueule tout le temps. Quand au rouleux, se couche en plein vent. Les grains de sable de la mort sont lourds. Et voilà qui dort comme un sourd. La chanson de l'héritier. J'avais, à l'autre bout du village, un vieux cousin à héritage qui était riche, on sait pas combien. Mais le malheur, il se portait corbin, et malgré sa grande vieuture, il tenait point à sauter le pas. Moi, je me disais, qu'en fera donc pas, bon gueux, que les vieux ont la vie dure. À la fin des fins, là d'attendre, un beau soir qui gelait à pierre fondre, et qui faisait partout noir comme pouet, sans rien dire, je cavale de chez moi, j'entre un coup de vent dans sa masure, je tombe dessus, j'y charle le collet, mais le bouc il voulait pas, il renaclait, bon gleu, que les vieux ont la vie dure. Apaisant que j'ai son héritage, on me respecte partout dans le village, on est prévenant, on est poli, mais chaque fois que je couche dans son lit,
Pendant tout le temps que la nuit dure, il vient rôder tout près de mon chevet, pour m'en faire autant que j'en ai fait. Bon gueux, que les morts ont la vie dure. La débaucheuse. On ne voit plus sa rouge cotte. Où est-ce qu'elle garce encore un coup? Dedans un chaumier qui gigote avec un galant à son cou. C'est comme ça depuis l'aurore. Elle a pris et veut prendre encore tous les beaux tâcherons d'août. Ah, sapré garce, la moisson qu'est encore éparse. Sûr qu'il a passé moins de gerbes depuis l'aurore entre ses bras et contre ses tétons superbes, qu'il a passé de gars. Elle fait sa moisson de molle, sur son corps s'entasse les râles, mais le blé ne s'entasse pas. Ah, sapré garce, la moisson qu'est encore éparse. Après son étreinte endiablée, les moissonneurs s'en vont, fourbus et sous comme au soir d'assemblée, du trop de baisers qu'ils ont bu. Et les gaillards à forte pogne s'en retournent à la besogne, mais c'est pour se coucher dessus. Ah, sapré garce, la moisson qu'est encore éparse. Maintenant la coiffe en détresse, elle revient parmi les gens chercher un bailleur de caresses. Mais le ciel se brouille au couchant, et malfaisante et furibonde, comme son amour sur le monde, la grêle tombe sur les champs. Ah, sapré garce, la moisson qu'est encore éparse. La dernière bouteille. Les gars, apportez la dernière bouteille qui nous reste du vin que je faisais dans le temps. Varsez à grand flot la liqueur vermeille pour fêter ensemble mes 80 ans. Du vin comme style-là, on n'en voit plus guère. Les vignes d'aujourd'hui donnent que du varju. Approchez les gars, remplissez mon verre. J'suis comme dans l'idée que j'en boirai plus. Ah, j'en boirai plus, c'est ben triste à dire pour un vieux paysan qu'a tant vu comme moi le vin des vendanges en un clair sourire, pissé du perçoit comme l'eau du toit. On aura bio dire, on aura bio faire, fera plus d'un jour pour remplir nos fûts de ce sang des vignes qui rougit mon verre, j'ai comme dans l'idée que j'en boirai plus. Apaisant, chez nous, tout le monde gueule misère, on va à la ville où l'on crève la faim. On vend pour rein le bien de son grand-père, et l'on brûle ses vignes qui n'amènent plus de vin. À l'avenir, le vin, le vrai jus de la treille, ce sera pour ce là qu'aura des écus. Moi que je viens de vider nos dernières bouteilles, j'ai comme dans l'idée que je n'en boirai plus. La fille à notre meunier. Notre meunier avait une fille, là, qui l'avait fait trop gentille. L'on dérira pour qu'elle pût rester longtemps au moulin de ses parents. Un bourgeoisio du village, là, remarqua son petit air volage, l'en dérira, ses grands yeux bleus comme le ciel, et ses cheveux couleur de miel. Il l'emmena dans la grande ville, là, pour manger que billets de mille, l'en dérira. Puis quand il eut mieux trouvé, il la laissa sur le pavé. Mais elle prit son courage, là. Il se mit à chercher de l'ouvrage, l'en dérira, sachant qu'on n'est jamais pris quand on est belle à Paris. Son honneur fit la culbute, là, roula dans la boue de la butte, l'en dérira. Elle travaille dans un moulin qui noue autre chose que du grain. Pendant ce temps-là, dans le village, là, tout cassé, tout chargé d'âge, l'en dérira. Son père, le pauvre meunier, pleure. Ma fille a mal tourné. Et comme ce n'était que pour elle, là, que le moulin tournait de l'aile, l'en dérira, le vieux fut quéré des gars et le fit jeter à bas. La paix. Des gâteux qu'on dit immortels, des louvetingues en redingote l'adorent au pied des autels de leur ligue de patriotes. Des écrivassiers de bon cul, en touchant mélo d'ambigu, ou romance pour maison close, nous chantent cette horrible chose, la guerre. Oui, mais si nous avions la guerre, devant le feu,
Qui donc filerait comme un paix? Voyons les cabots de la guerre, foutez-nous la paix. Notre faux n'abat plus moisson, sous nos marteaux plus rien ne vibre, et nos cœurs gardent la chanson que lance au vent tout homme libre, car nos mains dociles ont pris les divers outils de carnage pour, au même plus bas prix, même sale et stupide ouvrage. Un sou par jour, ohé, sur tout le chantier de la guerre, c'est pour un sou que l'on tuerait son frère, un sou par jour, en grève, en grève, en grève et pour toujours. Le chant de Navio. Le matin, quand j'ai cassé la croûte, je pouille ma blouse, je prends mon otésio et mon besoin, et puis en route. Je m'en vais, comme un pauvre otésio, entraînant ma vieille patte kirchigne, à force d'aller par mont, par viau, je m'en vais piocher mon quartier de vigne qui est à côté du champ de Navio. Et là-bas, tandis que je me squinte à racler l'arbre autour de ça, que je sue, que je souffle, que je geins, que je quinte, pour gagner le bout de pain que je n'ai pas, je vois passer souvent dans la semaine des tas de gens qui broient comme des vieux. C'est un pauvre bouc que l'on emmène pour l'enterrer dans le champ de Navio. J'en ai été vu depuis le temps que je pioche. J'en ai vu de ces enterrements. J'ai vu passer celui du petit mioche et celui du vieux de 80 ans. J'ai vu passer celui de la pauvre fille et celui d'époque au bourgeoisio. Et celui des ceux de toute ma famille qui dorment à cette heure dans le champ de Navio. Et tertout, pesant comme elle riche, et riche tout comme elle pauvre pesant, on les a mis à place aux friches, c'est plus que du fumier apaisant. Du bon fumier qu'engraisse Matard et rend meilleur les vins nouveaux. Voilà ce que c'est que d'être propriétaire d'une vigne en comté le champ de Navio. Après tout, faut pas tant que je blague, ça m'arriverait et tout ça. La vie, c'est un arbre qu'on élague, et je serai la branche que la mort coupera, je passerai un bio soir calme et digne, tandis que chanteront les petits mognots, et quand on me trouvera dans ma vigne, on m'emportera dans le champ de Navio. Le champ de Navio. Le matin, quand j'ai cassé la croûte, je pouille ma blouse, je prends mon otésio et mon besoin, et puis en route. Je m'en vais, comme un pauvre otésio, entraînant ma vieille patte kirchigne, à force d'aller par mont, par viau, je m'en vais piocher mon quartier de vigne qui est à côté du champ de Navio. Et là-bas, tandis que je me squinte à racler l'arbre autour de ça, que je sue, que je souffle, que je geins, que je quinte, pour gagner le bout de pain que je n'ai pas, je vois passer souvent dans la semaine des tas de gens qui broient comme des vieux. C'est un pauvre bouc que l'on emmène pour l'enterrer dans le champ de Navio. J'en ai été vu depuis le temps que je pioche. J'en ai vu de ces enterrements. J'ai vu passer celui du petit mioche et celui du vieux de 80 ans. J'ai vu passer celui de la pauvre fille et celui d'époque au bourgeoisio. Et celui des ceux de toute ma famille qui dorment à cette heure dans le champ de Navio. Et tertout, pesant comme elle riche tout comme elle pauvre pesant, on les a mis à place aux friches, c'est plus que du fumier apaisant. Du bon fumier qu'engraisse Matard et rend meilleur les vins nouveaux. Voilà ce que c'est que d'être propriétaire d'une vigne en comté le champ de Navio. Après tout, faut pas tant que je blague, ça m'arriverait et tout ça. La vie, c'est un arbre qu'on élague, et je serai la branche que la mort coupera, je passerai un bio soir calme et digne, tandis que chanteront les petits mognots, et quand on me trouvera dans ma vigne, on m'emportera dans le champ de Navio. Le déraillement. Un peineux avait pris une fois le même train que son voisin, un bourgeois. Le train les roulait ben doucettement, chacun dans le compartiment. En troisième classe, et le pauvre peineux guerdillait sur un banc bouilleux, tandis qu'en première, elle bourgeois scorait le cul dans le velours et la soie. Mais tout à coup, avant d'arriver, v'là le train qui se met à dérailler. Et quand qu'après on détara deux morts qui avaient plus de tête ni de bras, personne ne peut dire lequel des deux
Qu'est-elle beau jouet ou belle peinure. Le foin qui presse. Ah, pour une belle noce, c'était une belle noce. Il y avait, oui d'abord, une jolie mariée. Il y avait de la famille des quatre coins de la Bios, offrant des cochelins à pleine corbeillée. Il y avait de la mangeaille à s'en foutre, oh là, des tourtes à la saute et des ouets rôtis, avec un bringant petit vin de Saint-Y qui remontait avant le phylloxéra. Il y avait le vieux Pitance, un colleux de bêtises, et le cousin de Totor qui est en bon marché. Ah, ces Parisiens, ils sont enragés. Des chansons à faire pisser dans sa chemise. Il y avait des volets de jeunesse raquillante qui dansaient en tenant le gars par le cou. Il y avait de l'amusement et de la bonne entente, des gens ben guétiots, d'autres même ben sous. Ah, pour une belle, mais c'est fini la noce. Au revoir à terre tout. Il fait presque jour. Pitance s'est relevé sur le fumier de la cour, et les parents de Bios montent dans le carrosse. Si bien qu'il reste plus que tous les deux, à cette heure, elle, l'enfant gâté élevé en ville, et lui, le gros fermier. Dans la cour tranquille, les coqs matineux saluent le bonheur. Et voilà la jolie mariée qui s'appresse, en s'en ronron comme une petite chatte blanche, qui veut des lichades et puis des caresses. Mais quoi donc? Son homme est là, comme une planche. Piqué vis-à-vis le peignon de sa grange, il a reluqué le ciel d'un air si étrange. C'est-il qui chercherait à lire dans les nuages la bonne aventure de jeune ménage. Et Pierre qu'à soupir, c'est tout ce que tu comptes. Mélie s'apportant comme une soupe au lait. Mais non, mais regarde-toi un peu le temps qu'il fait. Couillette, tu vois pas la hargne qui monte? Ça va mouiller dur, et ça sera pas long, mon foin, nom de Dieu, qui est pas en mulon. La mangeaille aux bêtes qui va être foutue. En route, mulonnons avant que l'eau s'échue. Il lève la partie, la mariée toute blanche, piétant dans son voile et son fal-bala, portant sur l'épaule une fourche à deux branches, l'âme toute retournée se retrouvait là. Quand qu'il était venu pour lui faire sa demande, dans la petite boutique où mourait son cœur, elle avait dit oui tout de suite, sans attendre, se gitant vers lui comme vers un sauveur. Elle avait dit oui, songeant sans malice, elle dont le corps brûlait à l'air des vieux jours, que c'en était des fois comme un vrai supplice. Quand on a un homme, on a de l'amour. Et le v'là fourchant le trèfle incarnat, sous le désir féroce et l'eau mauvaise, à nuit, dès le moment qu'elle devrait être bénaise comme au paradis, dans le fin fond des draps. Parce que, auparavant d'être devenue une femme, elle était devenue une femme pesante, dont la vie est prise comme dans un courant, entre le foin qui mouille et les vaches qui brument. Les taches, l'agrippant au creux de sa couette, mangeront les baisers sur le bord de ses lèvres et sécheront son corps tout chaud de je ne sais, qui tomba plus frais que l'arpent de guerouette. Les gessins bomberont son doux ventrésio, les couches rochiront sa bio fine épaule, et vieille à 30 ans, traînant ses sabots, abattis de travail, écordé du môle. Elle aura plus de Dieu que pour voir à son tour le ciel noir sur les prés couleur d'espérance, esclave de la terre jalouse qui commence par y voler sa première nuit d'amour. Le fondeur de canon. Je suis un pauvre travailleur, pas plus méchant que tous les autres, et je suis peut-être meilleur, ô patron, que beaucoup des vôtres. Mais c'est mon métier qui veut ça, et ce n'est pas ma faute en somme, si j'use chaque jour mes bras à préparer la mort des hommes. Pour gagner mon pain, je fonds des canons qui tueront demain si la guerre arrive. Que voulez-vous? Faut bien qu'on vive. Je fais des outils de trépas et des instruments à blessures, comme un tisserand fait des draps et le cordonnier des chaussures, en fredonnant une chanson où l'on aime toujours sa blonde. Mieux vaut ça qu'être un vagabond qui tend la main à tout le monde. Et puis je suis aussi de ceux qui partiront pour la frontière lorsque rougira dans les cieux l'aurore des prochaines guerres.
Là-bas, aux canons ennemis qui seront les vôtres, mes frères, il faudra que j'expose aussi ma poitrine d'homme et de père. Ne va pas me maudire, ô toi qui dormiras un jour, peut-être, ton dernier somme auprès de moi dans la plaine où les bœufs vont paître. Vous dont les petits grandiront, ne me maudissez pas, ô mère, moi, je ne fais que des canons, ce n'est pas moi qui les fais faire. Le gars a mal tourné. Dans les temps que j'allais à l'école, où ce qu'on m'envoyait jamais beaucoup, je voulais pas en foutre un coup. Je m'en sauvais faire des cabrioles, dénicher les nids des bissons, subloyer en becquant des murs qui me barbouillaient toute la figure. Au lieu d'aller apprendre mes leçons, ce qui faisait qu'un jour que j'étais en classe, tombé de Dieu, je pouvais pas me promener, le maître il me dit, en s'élevant de sa place, toi, tu viendras à mal tourner. Il avait bien raison, notre maître. Cet homme-là, il devait me connaître par cœur. J'ai trop voulu faire à ma tête et ça m'a pas porté bonheur. J'ai trop aimé vouloir être libre, comme du temps que j'étais écoyé. J'ai pas pu tenir un équilibre dans une place, dans un atelier, dans un bureau. Ben qu'on y foute pas grand-chose toute la journée. J'ai enfilé la mauvaise route. Moi, j'ai un gars qui a mal tourné. À cette heure, tous mes copains d'école, les ceux qui appernaient l'ABC, et qui écoutaient les bonnes paroles, ils sont causés, et ben casés. Il y en a qui sont clercs de notaire, d'autres qui sont commis épiciers, d'autres qu'à la protection du maire pour avoir un poste d'employé. Ça se laisse vivre comme mouton en plaine, ça s'est compté, pas raisonné. Je pense que quoi, et ça me fait de la peine, moi, j'ai un gars qui a mal tourné. Et plus tard, quand ils seront en âge, leur barbe venue, le temps fini, ils verront à se mettre en ménage. Ils s'apprendront un bon petit nid, où se viendra nicher le banette avec une femme devant la loi. Ce doit être bon de la femme honnête. Il n'y a que les putains qui veulent ban moi. Ça se comprend, moi, j'ai pas de rente. Personne n'a une dot à me donner. J'ai pas un méquier, donc on se vante. Moi, j'ai un gars qui a mal tourné. Ils seront bien vus de par tout le village, parce qu'ils gagneront pas mal d'argent à faire des petits tripatouillages au préjudice des pauvres gens, ou bien à licher les derrières des grosses légumes, des hauts placés, et quand qu'à la fin de leur carrière, ils verront qu'ils ont bien assez volé, liché pour plus rien de faire, tous les lichés, tous les ruinés, diront qu'ils ont fait leurs affaires. Moi, je serai un gars qui a mal tourné. C'est égal. Si jamais je retourne un jour prendre l'air du patelin, où qu'à mon sujet les langues tournent, c'en est comme des roues de moulin, eh ben, faudra que je le dise aux gortirés ou établis, qu'à patauger dans la bêtise, la bassesse, c'est la crapulerie, comme des vrais cochons qui pataugent. Faudra que je le dise que j'ai pas mis le nez dans la pâte sale de l'œsoge, et que c'est pour ça que j'ai mal tourné. Le gars qui a perdu l'esprit. Par chez nous, dans la vieille lande où ce que ça sent bon la lavande, il est un gars qui va, qui vient, en rôdant partout comme un chien, et tout en allant, il dégoise des sottises aux gens qu'il croise. Honnêtes gens, pardonnez-lui car il ne sait pas ce qu'il dit, c'est un gars qui a perdu l'esprit. Oh et là-bas, bourgeois qui passe, arrive ici que je t'embrasse. C'est mon frère que je te dis, car quoique t'as de beaux habits, et moi des hardes en guenilles, je sont tous deux de la même famille. Oh et là-bas, le gros vicaire qui menait un défunt en terre. Les morts n'ont plus besoin de vous, car ils ont bio laissé leurs sous pour acheter votre eau bénite, c'est point ça qui les ressuscite. Oh et là-bas, monsieur le maire, disez-moi donc pourquoi donc faire qu'on arrête les cheminots quand vous, qui n'êtes qu'un voleux, et peut-être bien pire encore, le gouvernement vous décore. Oh et là-bas, garde champêtre, vous feriez bien mieux d'aller paître qu'embêter ceux qui font l'amour au bois des talus en plein jour. Regardez si les grandes vaches et les petits moineaux se cachent. Oh là-bas, biomilitaire qui traînait un sabre au derrière, brisez-le, jetez-le à l'eau,
Ou ben, donnez-les-moi plutôt pour faire un coutre de charrue. Je mourrai ben sans qu'on nous tue. Si le pauvre est imbécile, c'est d'avoir trop lu l'évangile. Le fait est que si Jésus-Christ revenait, au jour d'aujourd'hui, répétez chez nous dans la lande, où est-ce que ça sent bon la lavande? C'est dans le temps il a dit, pas mal de gens diraient de lui, c'est un gars qui a perdu l'esprit. Le jour du marché. À la ronde, les v'là qui viennent de Dilleux. Elles ont des coiffes blanches, ils ont des blouses bleues. Ils hennissent le cheval à l'auberge du coin. Ils se quittent pour aller où est-ce qu'ils ont besoin. Ils compteront ensemble le sou empoché. C'est tous les jeudis, le jour du marché. Moi, c'est la gaube du bas du bourg. Et, ben honnêtement, sans jamais tricher, pour un écoup, je donne de l'amour, c'est tout le jeudi, mon jour de marché. Quand ils auront fait monnaie tout le grain, de tout ce blé qu'est né de suer et de le peine, ces gars dont les glaives dures mangent la gaieté, se retrouveront pris d'un grand besoin de joyeuseté et d'âme. Ils songeront tout à Françoise, eux qui n'ont de l'amour qu'au bras d'une pauvre toujours grosse ou bien en train d'écoucher. C'est tous les jeudis, le jour du marché. Dans la petite ruelle, où qui savent que je gîte, ils s'en viendront faire l'honneur d'une visite. Plan, plan, rataplan dans mes contervants. Boum, boum, badaboum, dessus mon lit blanc. Et je serai le faux banal qui donne toutes les semaines une fournée d'amour aux bons marchands de graines qu'ont chez eux un four qui est toujours bouché. C'est tous les jeudis, le jour du marché. Comme ils vendent le blé, comme à vendre le beurre, je le vends des mamours qui durent un quart d'heure. Tous les mangeons de pain n'ont pas mal parlé pour les marchands de graines qui le vendent du blé. Pourquoi donc, à ce cas, tous les marchands de graines me jettent à qui mieux des pierres à main pleine, à moins qu'ils le vendent ça, qu'ils viennent chercher. C'est tous les jeudis, le jour du marché. Moi, c'est la Françoise à tout le monde. Puisque c'est comme ça, pourquoi m'en cacher? Je trouve mes yeux doux et ma chair blonde. C'est tout le jeudi, mon jour de marché. Le temps d'amour. Mamie jolie, que j'aime bien à cette heure, mamie jolie, pourquoi tu pleures? Ta petite tête triste enterre mes bras. Tu me demandes si je t'aime pour la vie. Pense pas à ça, mamie jolie. Nous d'amour durera ce qui durera. La vie est courte, mamie jolie, mais l'amour est moins long que la vie. Un jour s'en vient, le lendemain s'en va. J'avons laissé fleurir les roses, elles mourront, j'en seront-ils la cause? Notre amour durera ce qui durera. Qui dure jusqu'à 3 années pleines, qui dure 3 mois, qui dure 3 semaines. Quoi que ça peut faire, puisqu'il mourra. Mais avant qu'il meure, ma mignonne, gaspillons pas le temps qu'il nous donne, notre amour durera ce qui durera. Mamie jolie, ta bouche m'aguiche, ta gorge m'affole, viens que je les biche sous les foins qui nous tendent le drap, et ne compte pas le temps par année, mais par caresse qu'on sera donné, notre amour durera ce qui durera. Le testament d'un Saint Pierrot. J'ai 20 ans, et je peux en vivre 100, si je vis autant que mon grand-père. Mon nez d'un vif étourdissant dénote une santé prospère. C'est vrai que j'ai bon tempérament, mais faut qu'un coup pour qu'on se défile, y a tant de cochers par la grande ville. En tout cas, voilà mon testament. Mes vieux copains, quand je mourrai, ne plantez pas de saule au cimetière, ça pourrait faire tomber le tonnerre sur la tombe où je choupirai. Quand vous me verrez près de tourner de l'œil, montez vitement à ma piole, laissez votre curé sur le seuil et tâchez d'être drôle pour qu'on rigole encore un brin. Au lieu de vous rappeler vos prières, entendez une chanson dernière que j'essaierai de prendre au refrain.
Tout autour de mon pied, gueulez. Dansez la gigue avec vos belles. Faites du chahut pour que les pipelettes de ma crevaison se rappellent. Et si jamais vous dégotez que peu de galettes, s'il en reste dans les doublures de mes vieilles vestes, allez les boire à ma santé. Et toi, cher, garde tes dessous. C'est entendu, tu m'aimes, je t'aime, mais des symboles, moi, je m'en fous. Garde tes dessous de chrysanthème, t'accordes bonichons et de beaux yeux. D'amour, tu n'es pas encore las. Va choisir pour qu'il me remplace. Suis de mes amis qui te plaira le mieux. Et toi, qu'elle aura remarqué, que tu sois Jean, que tu sois Jacques, ne fais pas de ce vieux chiquet, aussi vieux que les œufs de Pâques. Non, c'est trop frais, attends quelques jours. Quand tu me verras raide sur ma couche, dis-lui tout en prenant sa bouche, ton amant est mort, vive l'amour. Les braconniers. Nous de Châtelain, qui laisse son gibier trop taillé dans ses bois de Sologne, peut pas souffrir les braconniers. Et si jamais il se les empoigne, ses gardes les livrent aussitôt aux gendarmes qui les emmènent pour un méchant lapro, colleté au mi-temps de cigarette. Un bon conseil, monsieur le Châtelain. Écoutez le bain, il en vaut la peine. Veillez donc moins sur vos lapins et veillez mieux sur votre châtelaine. Pour pas que son bien soit galvaudé, il poste un garde au pied de chaque chaîne et passe tous autant à le garder, mais tandis qu'il court son domaine à traquer comme gibier nouveau les mauvais gars qui s'y hasardent, il laisse sa belle dame au château sans seulement y laisser un garde. La pauvre petite femme se dit comme ça, quelle existence que je mène tout de même. Les braconniers sont des beaux gars. Tant doit être moins lourd quand on aime. Et c'est ce qui fait que pas mal de ceux qu'on chasse comme des bêtes infâmes, des grands bois de chêne à monsieur, rentrent dans les draps fins à madame. Et le bras comme dans un collet, les mauvais gars lui prennent la taille, et tout le long de son petit corps follet, le gueule s'en vont en maraudaille. Les volets, puis sa bouche fleurie, lui prennent un par un, scalade charme, et quand ils ont tout pris, ils ascardent bien de quérir les gendarmes. Les deux chemineux. Et le cabaretier, au tournant du chemin, sommes deux chemineux qui ont chacun une gueule plus chaude et plus sèche que le chaume des étoiles. Et le cabaretier, au tournant du chemin, toi qui as des futailles et un cellier plein, va quérir à boire et verse-nous un coup. Les gars, pas vêtis des sous. Et le boulanger sur la place du bourg, je somme deux chemineux qu'ont le vent qui commence à le chantoiner une drôle de romance. Et le boulanger sur la place du bourg, apporte-nous la miche que tu retires du four et poste-nous ton couteau qu'on s'en coupe un bout. Les gars, pas vêtis des sous. Et la garce belle, dans le bourg plein de sous l'eau, je somme deux chemineux qui passent le nuitée sans jamais recevoir la moindre bécotée. Et la garce belle, dans le bourg plein de sous l'eau, ouvre-nous tes bras et bourre-nous de bécots jusqu'à ce que tu vois que j'en sois un sou. Les gars, pas vêtis des sous. Et monsieur le curé, au temple du bon Dieu, nous sommes deux chemineux qui crossons notre pipe, mais qu'on bien vécu dans les bons principes. Et monsieur le curé, au temple du bon Dieu, vous nous direz-il une prière ou deux avant qu'on nous gîte terre tout dans le même trou? Les gars, va vêtis des sous? Les faucheux de Coulmiers. À Coulmiers, avant la guerre, les pères de ces gars-là fauchaient comme leur grand-père, fauchaient à plein bras. Et ceux dont les gestes augustes faisaient du pain pour terre tout, arrivaient à peine juste assez pour souffrir beaucoup. Les blés sont mûrs à Coulmiers, les gars des fermiers fauchent dans les champs, fauchent dans son genre. Les gars qui sont à Paris. À cette heure, les gens sont feignantes. Pas un veut en foutre un coup.
Terre-tout veut la voir des rentes, et comme il trouve après tout que c'est trop dur de piocher la terre, il désarte le pays, et pour vivre et ne rien faire, les gars s'en vont à Paris. Ils craignent qu'ils vont faire tout fendre, ils se figurent qu'un coup là-bas, il n'y a qu'à se baisser pour en prendre. Mais ils se lassent vite du combat qu'il faut livrer dans la grande ville. Et quand ils reviennent au pays, c'est pour être un peu tranquille, les gars qui sont à Paris. Aussitôt qu'ils sont en âge, plantant là les jeunes tons, qui feraient une bonne femme d'aide ménage, ils vont courir le gueton, qui fume et qui batifole. Mais quand ils reviennent au pays, c'est pour soigner le petite maladie de jeune homme, les gars qui sont à Paris. Ils remisent au fin fond de leur moire le blues et le gros sabio, et devant le monde, ils font le poère, engoncés dans le paquio. N'empêche qu'ils sont dans la gêne, et quand ils reviennent au pays, ils persurent les pauvres bas de laine, les gars qui sont à Paris. Et, en attendant que ça biche, petit à petit, ils deviendront vieux, mais ils deviendront pas plus riches. Et quand il n'y aura plus de cheveux sur la place de Charvel, beaucoup viendront au péri, mourir sans pain ni javel, des gars qui sont à Paris. Les gourgandines. Il a poussé du poil de sous le ventre à la terre, les poux vont rondiner ou pommier des enclos, il a poussé du poil sous les pans des banquières, et les tétons rondinent à cette heure à plein corset. Toutes les filles